mach'a te ya xtale, ya te iglesiae, ja' te ya xbajt sok te Cristo. Amén. Ya sk'an ya jch'uuntik, amado hermano, te ya kal ta tseltal k'op, ja' nix te ta español, ¿quién vive? Cristo. Entonces ta tseltal mach'a te kuxule, Cristo. ¿Quién viene? Mach'a te ya xtale, Cristo. Ya xan te iglesia, y la iglesia, la victoria. Amén. Así es que Dios ya ya'botik bayel bendición, kermanotak, ja' sakub k'inal ini, wokoyal Dios yu'un kuxulotik a sakub k'inal, mach'a ya jaytul te ley lamalotik ta ye'tal yok Dios ta ora ini, ya jpastik reconocer, amado hermano, te ja' Diostike. ¿Cuántos de los que hoy estamos aquí, amado hermano, queremos reconocer que Él es nuestro Dios? ¿Cuántos quieren reconocer? Hermana Lucy, producción, ¿hay un micrófono libre? Sí. Amén. Hermano Alfredo, ¿me ayuda? Señor mi Dios. No, usted va primero en español y después, a ver si, por eso pedí a la hermana Lucy para lo de tseltal. Amén. Gloria a Dios. Porque ay jun k'ayoj te banti ya yale, Kajwal, ja' Diosat ku'un. Amén. Te k'ayoj ya yal, Señor, eres mi Dios. Pero ya sk'an ya jpastik reconocer, amado hermano, te ja' Diosintike. Amén. Jna'ojtik te ay Dios, por supuesto, kuxul te Diose. Pero una cosa es de que ana' te ay te Diose, ya una cosa es de que yak ana' te ja' te ta skuenta Dios te kuxulat ta sakub k'inale. Pero otra cosa es de que yak apas reconocer te ja' Dios awu'une. Porque te k'ayoj jich ya yal, Señor mi Dios, ya yal, Diosat ku'un, xchi te k'ayoje ta tseltal. Porque ya kaltik, hermanos, bayel vuelta ya ka'iytik, lom bayel yutsil yo'tan te Diose. Lom muk' te Diose. Lom k'uxotik ta yo'tan te Diose. Pero ja' xan te ja' te, amado hermano, apasobalix reconocer te ja' a Diosineje. Ya ka'iytik ta profecía te naxe. Bayel vuelta ya xtal mel-o'tan, amado hermano, bayel bin ya xtal ta jkuxlejaltik. Y k'alal bin ora ayix bin ay ta jtojoltik a, kermanotak. Ay, ya x-och mel-o'tan, ya x-och xiwel, ya x-och pensar. Pero te k'alal ya kiltik o ya jpastik analizar te sk'op te Diose, kermanotak, ya yalbotik, Diosat ku'un te xchi. Y teme ya kich'tik talel, teme ja' a Dios te kuxul Dios te spisil ya xju' yu'une, amado hermano, ya sk'an te ayuk smuk'ul ko'tantik, ya sk'an te ayuk sbujts' ko'tantik, ya sk'an te ayuk yip ko'tantik, te ya sk'an te manchuk ya xiwotik, te manchuk ya xnijkotik te k'alal ay bin ya xtal ta jtojoltike, melel kuxul te jDiostike. Amén. Ayon ya jpajat a invitar ja' sakub k'inal ini te ya xk'ayojinotik xan ta skuenta yalbel Kajwal, ja'at jDiosat. Amén. En español, yo te invito, amado hermano, en esta mañana que me acompañe a decirle al Dios que hemos oído, al Dios que sana, al Dios que provee, al Dios que consuela, al Dios que da fortaleza, al Dios que todo lo puede, amado hermano. Hemos escuchado infinidad de veces que ese Dios todo lo puede, que Él es un Dios poderoso. Pero muchas veces cuando vienen problemas, aflicciones, necesidades, nos entra una angustia, nos entra un sentir, un miedo, nos atormentamos, nos desesperamos, amado hermano. Pero si analizamos lo que vamos a cantar hoy, si Él es nuestro Dios, al que todo lo puede, al que todo le es posible, no deberíamos de afligirnos, no deberíamos de preocuparnos, porque Él es el que puede todo, amado hermano. Ayon ja' sakub k'inal ini, yo te invito, ayúdenme, amados hermanos, ayúdenme, acompáñenme a decir: Señor, mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su ceñir. Mi corazón entona la canción. Una vez más en español y con todo tu corazón, hermana, hermano, cántale a tu Dios. Señor mi Dios, al contemplar tus el firmamento y las estrellas vi, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Tú eres nuestro Dios, te reconocemos como nuestro Dios, papito. Te reconocemos que tú eres el poderoso, el gigante, el que no ha conocido ninguna derrota, el que no ha perdido ninguna batalla. Yahweh, la tukel, ya'tel ak'ab ch'ul chambalumilal. La awal mandar, jich achiknaj te k'inal, spisil pasbil ta swenta awu'el. Buen muk' Diosat, talel kuxulat. Ich'bilukat ta muk'al. Buen muk' Diosat, jich koltaywanejan. Spisil ko'tan ya me ch'uunan. Santo eres Jesús. Wokol awal Dios Tatil, Dios Nich'anil, te bin ut'il lom k'uxonkotik ta awo'tan. Te bin ut'il yak ana'bon yo'bolil jbajkotik. Awak' aba ta na'el te ja'at nax kuxul Diosat. Wokol awal yu'un Jtat, wokol awal Nich'anil, ch'ul Espíritu Santo yu'un te sk'uxul awo'tane, Kajwal. Pero ak'bon ta ko'tankotik kuxul Dios te manchuk ya xch'ayat ta ko'tankotike, te manchuk ya xch'ayat ta ko'tankotik te k'alal ay wokol, mel-o'tan, chamel, Te ja'uk ya xtal ta ko'tankotik te ay jun Dios te spisil ya xju' yu'une. Te ay jun Dios te lom bayel yu'ele. Te ay jun Dios te spisil ya xju' yu'une. Te ay jun Dios te ya yak' muk'ul o'tanil. Te ay jun Dios te ya ya'bon sbujts' k'inal. Te ay jun Dios te ya xpoxtaywan. Te ay jun Dios te ja' ya yak' te bin ya xtuun ku'unkotike. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, pero manchuk ya xch'ay ta ko'tankotik k'alal yorail te wokole. Ak'bonkotik te ch'ul espíritu awu'un te ja'uk ya spasonkotik recordar te ay jun Dios te spisil ya xju' yu'une, Kajwal. Jk'optik ta atojol iche, muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. ¿Quién vive? A su nombre. Gloria al Señor. Le podemos dar palmas al Rey de Reyes. Gloria sea al Señor. Wokol awalik, amados hermanos. Xu' ya ta lugarik, hermanos de la alabanza. Que el Señor les bendiga. Amén. Gloria sea al Señor. Gloria a Dios. Kermanotak, buen t'ujbil te ay nojptesel wojey, te mach'a mato ba sna'oj, ay cada 15 día, 15 k'ajk'al, ay nojptesel yu'un ta skuenta te discipulado o doctrina xkaltik, invitado ayotik ta jpisiltik como iglesia, amén. Invitado spisil como iglesia, ma ja'uk nax te mach'a ayik ta tuunbeyel skuxlejal yu'un Kajwaltik ta skuenta servidora, sino que jpisiltik, kermanotak, invitado ayotik, ants winik, ach'ix kerem, me'el mamal, talukotik ta snopel te sk'op Dios cada 15 día. Buen t'ujbil te bin ya x-a'ot jnoptik te yaje, kermanotak, te wojey la jkich'tik nojptesel ta skuenta te yak'el te o yich'el ta muk' ta este kuxul Diose. Lakotik ta kich'tik pasel ministrar ta skuenta ofrenda te naxe, amado hermano, la jkich'tik xan jalbeyel te bin ut'il bayel sk'oblal te pueblo yu'un Dios te ya snop yich'el ta muk' te Dios yu'une. Ma ja'uk nax ta skuenta k'ayoj, ma ja'uk nax te k'alal ya xtalat ta snopel te sk'op te Dios te ya xtal awak' aba como ofrenda ta stojol te Diose, sino que ts'ijbabil jilel ta sjun Dios, kermanotak, te ya sk'an ya jpastik ejuk te bin ts'ijbabil jilel a te ta sjun te Diose. Melel la jkil te naxe, amado hermano, ay la jkil te yakon ta yilel te versículoetik yu'un te sk'op te Diose. La ya yal ta kaxlan k'op: ¿Debería el pueblo estafar a Dios? Sin embargo, ustedes me han estafado, xchi. Pero ustedes preguntan: ¿qué quieres decir? ¿Cuándo te hemos estafado? Me han robado los diezmos y ofrendas que corresponden, xchi te Kajwaltike. Ta sk'op Dios ya yal, kermanotak, ay jun bin ya sjojk' oy. ¿Ya ba xju' yu'un te ants winik te ya yelk'an te Diose? Y te respuesta yu'une: yak, xchi. Y yak awalbeyik te ja'exe, xchi te sk'op te Diose. ¿Banti wan kelk'anejatkotik, Kajwal? ¿Banti bin a te la jkelk'anbatkotike?, xchi ta sjojk' oyel te winik te antse, xchi te sk'op te Diose. Pero ya kalbeyex te la awelk'anonik a te ta jun ta slajunebal sok te majtanil te ja' ku'une, xchi te Diose. Porque ya yal li' ta banti ta versión kich'oj in, amado hermano, ya yal: me han robado los diezmos y ofrendas que me corresponde, xchi. Ay uche, kermanotak, te k'alal mayuk mach'a yak' jnoptike, mayuk bin o ma ba jna'betik skuentahil, amado hermano. Ma ba ya jtajtik ta ilel teme lek o ma lek te bin ut'il nok'olotik talel ta spasele, porque ya jna' te ya jpastike, kermanotak. Repente ta skuenta jme' jtatik ta bayelix tal ja'bil la ya'botik ka'iytik te ya sk'an te ya kak'tik smajtan Dios, te ya sk'an te ya kak'tik te jun slajunebale. Pero ay nix ta skuentaix, amado hermano, te bin ut'il ayotik to ta bajlumilal, bayel bin ya xtal ta jchikintik. Ay ya xtal te ants winike ya yalbotik: ¿Bistuk yak awak' te jun ta slajunebale? Melel tik'a te ya awak' te smajtan Diose, xchi jk'olaltik. Y jichuk xchijokotik, como mayuk mach'a yak' jnoptik, amado hermano, jichon euk a. Te k'alal mayuk mach'a ma to ba yalbeyonik a o ma to ba ya'belonik kil a te bin ya yal te sjun te Diose, nok'o jpasbel talel te akale. Pero ya kil ta ora ini ma la ma te jichuk pasel ya sk'an. Ay un, amado hermano, teme ay jocholat a te ta jujun 15 día ya xju' awu'un la' jnoptik te sk'op te Diose. Yantik tema ya yich' pasel abordar, ya yich' ya nopel, y buen t'ujbil y jich ya xmuk'ub o ya jna'betik xan lek jtebuk skuentahil te sk'op te Diose. Ya yal ta yan versión ya: ¿Robará el hombre a Dios? Pues vosotros estáis robando. Pero decís: ¿En qué te hemos robado? En los diezmos y en las ofrendas, xchi. Híjole, hermano. Ay jun ame testimonio, amado hermano. Te talaj jun jtul abat ta namal, xchi. Pero bajt la jtul, hermano, ta stajel te banti ya xjul ta banti te abat yu'un Diose. Te jun servidor bajt la spas alcanzar te Jalwanej yu'un te Diose te banti jul ta jun aeropuerto jich kaltik. Pero lok'laj talel te j-abat yu'un te Diose. Y jo'on te ta jtajat bale xchilaj te ch'in servidore. Jo'on hermano te ya kik'at bahel ta banti te ya xbajat ta yalel sk'op Diose xchilaj sk'oblal. La yal te wa'iy servidore. Y te jalwanej yu'un Diose la sjojk'oy. Ay bi ya jojk'obat xchilaj. Ya bal awak' jun ta slajunebal. Y te chofer ya'iyele te ch'in servidore la yal ma'uk. Entonces la yal te jalwaneje, entonces ma ba ya xboon sok ja'at xchilaj. Bi yu'un xchilaj te ch'in servidore. Teme ja'at yak awelk'an te Diose, ay posibilidades ejuk te yak awelk'anone xchilaj ejuk te jalwanej yu'un te Diose. Y te ya jpastik analizar, amado hermano, tulan te bin jalbot te ch'in servidore. Ma wan ya xkujch ku'untik te ayuk mach'a jich ya yalbotike. Pero te k'alal ya kiltik te sjun te Diose yu'un ix ts'ijbabil ta sjun Dios a. Ay bayel vuelta, amado hermano, y nok'olotik ta yelk'anel te Diose, aunque ma ba ya jna'tik o ya jtajtik ta ilel. Ja' te k'alal ma ba ya kak'tik te binti ya yal te sjun te Diose, ja' te jun ta slajunebale. Te k'alal yak achon te bin a te yak achone, ya yalbotik te sk'op te Diose ya la sk'an yak alok'es te jun ta slajunebal te yaje. Te k'alal yak awich' tojel, te k'alal ya x-a'tejate, ya la sk'an ya alok'es te 10% te xchi, te jun ta slajunebal te xchie ya alok'es. Melel ma laj ba ku'untikuk, amado hermano. Ya yu'un te Kajwaltike, porque ya yal yak awelk'an bebelon te bin ku'une xchi te Diose. Entonces te k'alal ya jtsaktik jujuxuj te k'alal tak'intike, amado hermano, ya sk'an ya jlok'estik la jun ta slajunebal xchi te sk'op te Diose. Bi yu'un te jich pasel ya sk'ane, bi yu'un te jich lek ya sk'an yo'tan te Diose, ma yu'unuk ya sk'anbebelat te awal atak'ine, ma yu'unuk mayukix bin ya stuun te Kajwaltike, como ja' yu'un spisil te k'u'lejalil ay ta spajmal balumilal. Pero ya la sk'an, amado hermano, te ya kiltik te wojey yakot ta nojptesel, ya jk'ases como ya jna' te bayel mach'a ma ba talem taluk te wojeye. Y ya kal te k'alal mayuk mach'a la yalbon jnope k'aje. Hermano, ya na' te bit'il la jpas talel ejuke. Pero teme ja'ex yakex ta spasele, wokoyal Dios yu'un, pero ya kiltik xan bahel. Te ta nahilale, amado hermano, te jalwanej yu'un te Dios te jtatik Abraham ta jich tiempo, la ya'be jun ta slajunebal smajtan te Diose. Bi yu'un k'alal la bin ora poxta yo'tan ta chamel, lekub ta chamel, ju' yu'un te guerra, ju' yu'un la a'bot bayel bendición te jtatik Abraham. Bin la spas, la staj ta nopel a te mach'a la skoltayone ja' te Diose. Entonces ya ka'be te smajtane, ya jlok'esbe te jun ta slajunebale xchi, y la yak'bey entregar ta stojol te j-abat yu'un Dios ta jich tiempo, la yich' ta muk' a te Diose. Te jtatik Abraham ta jich tiempo, ya kiltik xan, amado hermano, te k'alal la yak' te jun ta slajunebale, bin la spas o bin la yak' ta ilel tey a te k'alal la ya'be smajtan te Dios o la spas cumplir te jun ta slajunebale, ja' la spas reconocer, jich bit'il la jkaltik nax, la spas reconocer te ja' Dios koltayot yu'une, amado hermano, te la spas reconocer autoridad yu'un ta jich tiempoe, amado hermano. Ja' yu'un ma jichuk nax ya'iyel te bit'il ay ya kak' jun ta slajunebal te bin ora xu' ku'une, bin ora ya jk'ane, bin ora ay uts ku'une, ma ja'uk, amado hermano, te ya la sk'an ya jpasulantik bahel spisil ora. Te jayeb vuelta ya spajat bendecir te Kajwaltike, ya la sk'an te ya jlok'estik a te jun ta slajune'bale y ma ja'uk nax. Ya kiltik xan bahel bin a te yantik pasel ya sk'ane, pero ya kiltik orita, amado hermano, ja' te jun ta slajune'bal te bayel sk'oblal ta sit te Diose. Ay bayel vuelta, amado hermano, ay jxuj te bin ya jtajtike. Pero bin wan xchi yo'tan te jalwanej yu'un te Diose o bin wan xchi yo'tan te kermanotak k'alal la yil te ch'in jxuj te bin ya kak' te jun ta slajune'bale, mayuk sk'oblal, hermano. Porque ma ja'uk ay sk'oblal te bin yipal te yak awotses a te ta ch'in sobreje. Ma ja'uk bayel sk'oblal, amado hermano, te mero jujp'en ya xtal te awal asobre yu'un ya awa'bet smajtan te Diose, sino que ja' bayel sk'oblal te ya xk'oht o ya jnoptik spasel te bin ts'ijbabil jilel a te ta sjun te Diose, kermanotak. Ya kiltik xan te ta jich tiempo ta Antiguo Testamento, ya kiltik te ta jich tiempoe obligado ta spisil te ants winiketik sujbilik a te ya yak'ik te jun ta slajune'bale y bayel to mach'a jich ya spas ta ora ini. Ya ka'iytik te ay laj mach'a te ay banti ya stsob sbaik ta snopel sk'op Dios, kermanotak, te bit'il yich'ojikix te ch'in calendarioe. Bin sk'ajk'alil ya xk'oht ya yich' tojel te hermanoe, te hermanae. Yo ya x-och ta ilel ta lista teme la yak'ix te jun ta slajune'bale. Y teme ma ba la yak'e ya la xbaj ta k'ambiel, hermano, hermana, ma me ba awak'oj te jun ta slajune'bale, xchi la ya xk'oht ta stijel te ti'najil te mach'a ay ya'tel yu'un sk'anel o stsobel te smajtan Diose. Pero ya kiltik jich ay ta pasel a te ta nameyix talele, xchi. Ta namelix talel, ja' sujel a te ya kak'tik te jun ta slajunebale, xak'an o ma xak'an, yak awich' k'ambeyel. Era como una obligación, xchi te ta jich tiempoe. Y ja' la ya yich' a'beyel a te jalwanej yu'un te Diose te xchie. Pero bistuk te jich ya suj sbaik a te pueblo ta jich tiempoe, bi yu'un te fuerza sujel a, amado hermano. Yu'un la jtal lek k'axel ya ya'be sbaik yich'ik ta muk' a te Diose. Awa'iy. Sujel baeltik ya xk'ot ta yo'tan te ants winike. Pero amado hermano, ja' yak ta a'beyel snop yich'el ta muk' a te kuxul Dios te bin ut'il k'alal ya alok'es te jun ta slajunebale. Ma jna' teme ya xchiknaj, kermanotak. Ya ba xchiknaj, amado hermano. Te k'alal ya, por decir, mach'a ya jpastik ganar a las 100 pesos jun k'ajk'al, kermanotak, ya la jlok'estik 10 peso. Yu'un ya ka'betik te jun ta slajunebal te Kajwaltike. Te k'alal yak apas ganar te a la 10 pesoe, ya la alok'es 1 peso yu'un ya awa'bey te jun ta slajunebal te Kajwaltike, porque te 1 pesoe ma ja'uk awu'un, te 10 pesos ma ja'uk awu'un, ja' yu'un te jtatik Diose, amado hermano. Pero bayel vuelta te k'alal ma to ba a'bilotik jnoptik aje, ku'un spisil xchihotik. A ya x-och tal te kala 100e, ya jman jch'in coca xchihotik, ya jman jch'in binti ya jwe' a. Spisil ya jpastik gastar te a la 100e, amado hermano. Pero ma la jichuk pasel ya sk'an, xchi te sk'op te Diose. Ja' nax la a la ch'in 90 te awu'une, te 10e yu'un laj Kajwaltik. Amén. Porque yakot ta yalel yu'un diezmo. 90 ya xjil awu'un te ja'ate. Jich la ya sk'an pasel spisil ora y k'alal bin ora jich ya xnop ku'untik spasel, amado hermano. Te jtatik Diose ya yal ta banti Malaquías capítulo 3, te ma ch'ayemon ja' ta verso 11 ya yal: Y ya me awilik, xchi, teme ma ba ya jambeyex te sventanail te ch'ulchane y ya jmalch'unbeyex talel bayel bendición, xchi te Kajwaltike. Ma ba ya smilat awinal, ma ba ya slajat awinal yu'un teme la awa'be te jun ta slajunebal te Kajwaltike, sino que al contrario, te jtatik Diose más ya spasotik bendecir, amado hermano. Ja' me te la jkilix bael ta skuenta Antiguo Testamento. Pero te ta banti stiempoil te ayotike, amado hermano, ma ba sokil sujel te yak'el te jun ta slajunebale. Pero sí ya sk'an ya jna'tik, ya jna'betik skuentail, kermanotak, te jun ta slajunebale ja' jun mandaril la yal jilel te Kajwaltike. Pero ja'atix awu'un teme yak ach'uune o teme ma xach'uune, teme yak apas o ma xak'an ya apase. Pero na'a nax me, amado hermano, teme yak apase, bayel me beneficio bin ya yich'bat talel, bayel me binti t'ujbilik ya yich'bat talel te k'alal yak anop spasel o yak ach'uunbe te mandaril yijkitayej te Kajwaltike. Porque ja' smanda te jtatik Dios yak'oj jilele, kermanotak. Ja' yu'un ma me ba sujelix. Pero na'a me, amado hermano, te k'alal ya jnoptik spasele, nok'ol me ach'uunbebe te mandaril te la yijkitay, porque ja' jun mandaril yijkitayej te jtatik Diose. Porque na'a me te la yale: Yak me awelk'anbelon ta skuenta te jun ta slajunebal sok te majtanil te ja' ku'une, xchi te Diose. Entonces teme ma xak'an yak, ma jk'antik ya kelk'antik te jtatik Diose, amado hermano, o te ma ja'uk, manchuk ja'uk jk'oblaltik te yak awelk'anbelonik te xchie, jnoptik spasel, kermanotak. Jpastik fuerza te jnoptik spasele, amado hermano. Ma me yu'unuk la yalbon te jtatik pastor, ma me awotsik jtatik pastor a. Pero ja' nok'o jnopeltik te sk'op te Diose, amado hermano. Te mach'a más bayel bendición ya sta te k'alal ya snop spasele, jo'otik nix, amado hermano. Jo'otik nix ya kilbetik yutsilal te k'alal ya jpastik te bin nok'olotik ta jalbeyel yu'un te jtatik Dios, a te ya jnoptik spasel te jun ta slajunebale. Ma ba ya jk'an ya jpas tocar ay tema ini, amado hermano, porque lom tulan. Pero teme mayuk mach'a ya yalbotike, jich te bit'il k'alal ma mach'a bin yalbeyejon aje, ya jpas talel, pero ma jichuk pasel ya sk'an. Ta sjajchibal, amado hermano, te jo'one, k'alal ma to julem talel a te nojptesel ta skuenta te Kajwaltike, ka'iyej ta skuenta jme'jtat te ya sk'an ya kak' te jun ta slajunebale, te ya kak' te jprimicia te xchie. Pero ya kak' bin ora ya xu' ku'un yak'el, y ya kak' bin ora ya sk'an ya kak', amado hermano. Pero ma ba jichuk ya kak' te bit'il ya yalbotik te sk'op Diose, porque te ta stiempoil te ayotik ya yalbotik te sk'op Dios, te jun te slajunebale ya la sk'an ya kich'tik talel ta sna Dios, ja' te jun temploe. Ma ja'uk te ma xbon ta templo, pero ya jtikun jun ta slajunebal, pajal nix k'ojem sok ma'uk. Ja'at nix laj ya sk'an yak awich' talel ta stojol te na yu'un Dios yak awak' tey a te jun te ta slajunebale te xchie. Ya la jach tal awotses a te ta yawil te ta moch, jich ya kaltik te ch'in yawil te smajtan Diose, te la yak awotses a te jun ta slajunebale te xchie. Y ya la awotses tey a, pero ya la sk'an ya xch'uun awo'tan te bin awich'oj talele, ja' yak awa'bebel te Diose. Aunque winik te ya stsak, aunque ch'ich' bak'e te mach'a li' ay te ya stsak, ya spas recibire, pero ta skuenta sch'uhunel awo'tan ya la jich ya xk'oht ta stojol te Diose, ya yich'bat te Diose, amado hermano. Y k'alal la yil Dios ya stse'ejin yo'tan yu'un, ya xbuts'naj k'inal la ya'iy. Ja' kala kerem ini, ja' kala kantsil nich'an ini. Ya snopbel sch'uhunel te mandaril kak'o jilele. Y ja' yu'un k'alal bayuk bin ya xtal ta atojol, na'a me ta Malaquías ya yal: Ya me joytayex, xchi. Ya me jpas levantar vallado, xchi. Ya me jpas reprender spisil te bintik chopol ya xtal ta atojolike, xchi te Diose. Y teme k'alal ay bin talix ta atojolaje, ja'nix Dios, pero ja' kala kerem ini, ja' kala ants ini. Bueno, la snop spasel te jun ta slajunebale, entonces ya jtikunbe koltayel, xchi me te Diostike, kermanotak. Te la jkal te jo'one, k'alal ma to ba ka'yej a ja' sk'op Dios ini, o ay ya kil, pero ma ba cholbibilon a, ma ba pasbibilon explicar bit'il kaltik a, kermanotak. Te jo'one ya kak' a te jun ta slajunebale, pero ma ba kotses a te ta ch'in moche. Jo'on nax ya jna' jayeb ya jpas ganar te jun quincena o te jun uje, y ma ba ya kich' talel. Ja' nax ya kil bin a te necesidad ay yu'un te ta sna te Kajwaltike. Ya jpas. K'axem to ya kak' a te bin ut'il ay te ya kak' te jun ta slajunebale. Pero wojel la jkich'tik xan nojptesel ta skuenta yutsil yo'tan te Kajwaltike. Lek bal te ya jpasbel tal jiche, ma lekuk. Porque ma spas te jo'otik ya jpastik administrar te bintik ja' yu'un te Diose, melel ma ba ts'ibabil jilel ta sjun Dios, ja'at me xapas administrar te jun ta slajunebale, ma ba xchi. Sino que yak awich' talel ta sna Dios, yak awotses ta banti yawil, y ja' me ya spas administrar te j-a'bat yu'un te Diose, te xchije. K'alal jich sok orden ya jpastik, amado hermano, k'alal ya jpastik sok spisil ko'tantik, hermanos, abriré las ventanas de los cielos y caerá bendiciones hasta que sobreabunde, xchi te sk'op Diose. K'alal bin ora en orden ya jpastik. Pero k'alal bin ora ma'uke, ma ba jich k'ojem te bin ut'il te ma ba sokuk orden, amado hermano, ya ana'oj te bintik ma ba sok ordene, ma ba ya smulan te Kajwaltike. Lo que no es en orden, amado hermano, ma me ba ya smulan te Diose. Aunque para ti nok'olat ta spasel, aunque te jo'otike te ya kaltike nok'olon ta spasel, jich nok'olat, hermano, pero ma ba jichuk pasel ya sk'an. La yal jun ejemplo te jalwanej yu'un te Diose, y mero claro la jka'y, amado hermano. Porque la jkalbatix te ta jich tiempo te jo'one, ya kil te bin snecesidad te ta yutil sna te Kajwaltike, y ya jpas te ban k'alal xu' ku'un spasele. Y a veces k'axem to a te bin ut'il te jun ta slajunebale. Pero ma ba jichuk pasel la ya sk'an, xchi. Ma la ba lekuk pasel ya sk'an, kermanotak. Ya yal, teme ay bin manel ya sk'an ya awil ta yutil te naje, ak'a te jun ta slajunebale, ak'a te smajtan Dios te bin ut'il ak'el ya sk'an te ts'ibabil jilel ta sjun te Diose. Teme ay to ya sk'an awo'tan o ya yal awo'tan yak awak' a te smajtan te Kajwaltike, ak'a, ma yu'unuk ma xu' ta ak'el. Pero manchuk la jpojobetik slugar te bintik jun yu'un slajunebal y te bin ut'il yu'un te smajtan Diose. Amén. Ma jna' teme ma ba ya jpasex confundir, amado hermano. La yal te jalwanej yu'un Dios, te nojptesel. Teme ay bin yak ak'an aman te ja' jmil te yal atojole, teme ay bin snecesidad ya awil te iglesiae, ma la lekuk teme jo'otik ya jmantik talel ya'ele y este ja' te ya jpas invertir a te jdiezmo teme xchiotike, ma la me jichuk pasel ya sk'an, kermanotak. Te bin ya sk'an ya jpastike, xtalotik ya jpastik cumplir sok te jun ta slajunebal, sok jun te ya awak' te smajtan Dios te bit'il k'ajemotik ta spasele, kermanotak. Teme ay to jich lok' ta awo'tan te awak' te bintik ya awil te faltae, parteukix a. Y k'alal jich yak awak', amado hermano, k'axem to xan bendición ya xtal ta atojol a, amado hermano. Pero jnoptik spasel te jun ta slajunebale, tiene que ser en orden, amado hermano. Jpastik, aunque xujt, aunque 50 centavo, aunque 1 peso, aunque 5, aunque 10 peso, teme jich te bin ut'il la ya'bat la spajat bendecir te Kajwaltike, amado hermano, ma xk'exawonotkotik, jpastik, jnoptik yotsesel ta yawil te jun ta slajunebale, y Dios ya spas recibir, amado hermano, porque ya kalbat, ya na' te ants, ya na' te ants te la yak' smajtan Diose. Ma la ayuk uts te bintik ay yu'une, xchi te sk'op te Diose, pero la yich' talel, la yotses a te ta yawile, y bi xchi te Kajwaltike: Ja' ants ini, k'axem to jich la yak' a te bit'il la yak' te yantike, xchi. Pero te k'alal ya ka'iy jnoptik ta lek te sk'op te Diose, ya ka'iytik bayel la jk'ulejetik te te ayik a te la yak'ik ejuk te smajtan Dios te uts la yak' te stak'inike. Pero ta sit te Diose ja' bayel sk'oblal te bin ut'il la yak' smajtan Dios te meba ants. Melel la yak' sok spisil yo'tan, la yak' spisil ti ay, y Dios snaj k'inal ya yu'un. Pero como la yak'ik yu'un la yak'ik ya kak' uts yu'un ay te hermano, te hermanae, o te jalwanej yu'un te Dios, jo'on mero uts kak' smajtan Dios, xchi, lekuk yo'tan Dios yu'un. Ja' yu'un na'a me, amado hermano, ma me xk'exawanat ta yak'el te smajtan Kajwaltik, aunque 1 peso, aunque 5 peso, te ja' te jun ta slajunebal teme jich la spasat bendecir te Kajwaltike, jichuk ak'a te smajtan Diose. Kak'tik te jun ta slajunebale, amado hermano. Amén. Amén. Ma me ja'uk te ya jpastik administrar jich te bit'il la jpas talel uke, porque ma la me lekuk yo'tan Dios yu'un. Mejor jpastik cumplir, amado hermano. Y ya yal te jtatik David ta jich tiempo, salmista David la yal. La la yak' te sdiezmo, la la yak' te sofrenda ta stojol te Diose, pero la la yil bayel to te necesidad yu'un ta sna te Diose. La jpasix cumplir te jdiezmoe por obediencia, la jpasix cumplir te jofrenda por amor, pero por cuanto amo, porque jich te bin ut'il k'ax k'ux ta ko'tan te sna te Kajwale, xchi. Ya kak' xan te bintik ku'unix sk'oblale, xchi. Na'a me awa'iy, te 100 pesoe, 10 peso ja' te jun ta slajunebal. Y te 90 teme ya alok'esix a te aofrendae. Ma jna' ja' chikan ja' ya awak'. Pero teme ay to ya sk'an awo'tan ya awak', k'axem to a te bin ut'il la awak'ix te slajunebale, jun ta slajunebal, y la awak'ix te smajtan Diose. Ja'ix awu'un abi, amado hermano. Pero na'a me te spisil te bin yak apas ta stojol ta ya'tel te Kajwaltike, que todo lo que hagamos para el Señor, amado hermano, no se queda sin recompensa. Ja'uk xk'ot ta ko'tantik abi, amado hermano. Ma me ba ch'ayel ya xbajt te bin yak apas ta stojol te Kajwaltike, kermanotak, ich'o me ta skuentail, ich'o ya me yich' ta cuenta te Diose. Te smajtan Diose, na'a me te diezmo ja' me por obediencia, hermanos. Ma me ba por obligacionix, pero por obediencia al mandamiento yu'un te Dios ya kak'tik jun ta slajunebal. Pero te ta banti ya kiltik te ta skuenta te ofrendae, bistuk te ya kak'tik te smajtan Dios te xchihotike, ta skuenta yalel wokol. Te bin ut'il la yak' sba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, kermanotak. Ta skuenta te bin ut'il kuxulon a te sakube ya ka'bat amajtan Kajwal. Ta skuenta te bin ut'il te la awa'bon jwe'el kuch'ele ya ka'bat ja' majtanil ini Kajwal. Ta skuenta te bin ut'il ts'akalon sok te kal jnich'nabe Kajwal, wokol awal yu'un li' ay te amajtane xchihukotik. Ta skuenta Kajwal te bin ut'il la awa'bon t'ujbilik sit te jts'unub kawale, Kajwal li' ay te amajtane xchihukotik. Pero na'a me parte me ja' te jun ta slajunebale y parte me ja' te smajtan te Diose. Ya la sk'an ya jnoptik spasel ta schebal, amado hermano. Teme ja' nax yak apas te jun ta slajunebale y ma yak apas te yane, ma la me ba ts'akal nok'ot, ma la me ts'akal nok'olotik ta spasel abi. Y teme ja' nax ya kak'tik te smajtan Dios y ma to ba nok'o jnopbetik spasel te yane, ma me ba ts'akal yakotik ta spasel abi, amado hermano. Pero te sk'op te Diose ya yal, yak awelk'anbelonik ta skuenta te jun ta slajunebal y sok te majtanil te ja' ku'une, xchi te Diose. Ja' yu'un che, hermanos, jnoptik spasel schebal. Y manchuk ijkatsil ya xk'ot ta jtojoltik, manchuk carga ya xk'ot ta atojol, sino que sea una manera de cómo adorar a tu Dios. Amén. Porque, hermanos, alnich'anotikix yu'un te Kajwaltike y k'alal ya xtal, ya me x-ilote k'alal listatike, kermanotak. Y ya xan teme ay ma ts'akal la jpastike, la jka'iytik wojey jun pregunta la yak' jtul hermano. Ja' xan te mach'a ma ba la spase, ya ba xkol, xchi. Ya wan xkol, hermanos. Pero ma ba ja' te ya yich' te sch'in sello yu'un te ya ka'iytik te ya yal te Diose, sino que ja' te bit'il ya xk'ot ta ich'el ta k'op yu'un te Diose, y repente ya sujtesot kojel talel, ya xta sak', ya xta spas sba limpiar k'alal ix a te ay te wokole, y patil ja' Dios ya sna' bin ya xk'ot ta skuenta. Pero bayel me sk'oblal, amado hermano, te ya jnoptik jiche spasel te jun ta slajunebale. K'ux ta a'yel te k'alal uts te awal aganare, k'alal uts te bintik ay awu'une, pero ta yalbotik te Diose ja' yu'un Dios te jun ta slajunebale, y ich'a ta muk' Dios yu'un sok te smajtan te yak awa'bey yu'un skuenta sk'uxul awo'tane, yu'un yak asutbey te bintik la ya'bat talele, o jich kaltik por agradecimiento por lo que él ha hecho por mí. Ka'betik te smajtan te Diose, kermanotak. Amén. Ka'betik te smajtan te Diose y Dios me ya skoltayotik. Y ay bay vuelta ya kaltik, Te jo'one, amado hermano, en un principio la jkalix ma ba ya jna' yak'el te jun ta slajunebale. Ma ba ya jna' yak'el te smajtan Diose. Pero ay jtul hermano, amado hermano, ta jich tiempo te banti la jka'iy sk'op Dios ta sjajchibal. Ya kil te bueno ya xpasot bendecir yu'un te Kajwaltike. Pero como ja' diácono yu'un iglesia y wokoyal Dios, casi que pajal ya xk'opojotkotik y ya xjujtsajonkotik ta yuch'el te binti ya xu' ta ch'in uch'el te chi'il ja'e. Y te ya xlok' a te k'opojele. La yalbon, nopa yak'el, xchi. Nopa yak'el te jun ta slajunebale. Nopa yak'el te smajtan Diose. Yak awil bin ya spas sba te jtatik Diose, xchi. Yak me spas bendecir te jtatik Diose, pero ta jich tiempo, hermano, k'ux ya ka'iy te ya kak' te smajtan Diose. Ma sk'an ya xlok' ya ka'iy te ta kala bolsae. Pero ja' xan teme ma lok'on a te bin ya jtun, ja'i semana ini, ja'i quincena ini, ay xchion. Pero la yalbon te hermanoe, nopa yak'el. Y Dios ya ma ba ya smilat ta wi'nal, xchi. Dios ma ba ya yijkitayat atukel, ja' nix Dios ya ya'bat te bin ya xtujun awu'une, xchi. Pero ya kil te hermano, k'ajk'al, ajk'abal, yak ta bejbe muk'ubel te bintik ay yu'une, ta p'ojlel te bintik ay yu'une, y och jnop spaselejuk. Pero ja' ya kal te bit'il la jnop spasel y ma ba jichuk pasel ya sk'an te bit'il la jcha'pas xan talele. Pero k'alal bin ora la ya'bonik kil ta skuenta sk'op Dios bin ut'il pasel ya sk'an te k'alal och jnoptik spasele, amado hermano, ya jtajtik ta ilel te melel te Dios ya spasotik bendecir, kermanotak. Melel te Dios te ya spasotik respaldar. Melel te Dios, amado hermano, te ya sjam te sventanail te ch'ulchan te ya ya'botik talel te bendiciones. Melel, kermanotak, ma lotiluk. Y ja' yu'un teme yak ak'anejuk ya apas recibir te ach'in bendicione, jpastik me, jnoptik me spasel te bin nok'ol spasulotik ta invitar, ja'i Kajwaltik ja' sakube k'inal ini, porque Dios ya sk'an ya spasotik bendecir, amado hermano. Ma jna' teme yak ach'uune, pero Dios ya sk'an ya spasotik bendecir. Pero una de las maneras bin ut'il ya apas provocar te abendicione, porque ja'at nix. A veces, Señor, el Señor no me quiere bendecir, pero fíjate, amado hermano, que la llave para abrir las ventanas de los cielos es diezmando, ofrendando. Es diezmando y ofrendando. Porque dice: "Abriré las ventanas de los cielos". ¿Cuándo se va a abrir? Cuando hayas cumplido el diezmar y el ofrendar. Ah, qué duro, hermano. Sí, está duro. No quería tomar ese tema, pero lo teníamos que decir. Así como un día, porque nadie me explicó a mí, empecé a hacerlo como me parecía. Pero cuando me hablaron de la palabra del Señor y me explicaron de acuerdo al texto, entendí que sí diezmaba, pero no lo hacía bien, y pero que tenemos que entrar en el orden que Dios quiere, como Dios quiere que se haga, para que pueda ser recibido agradable, con un aroma agradable, nuestras ofrendas. Ja' yu'un, kermanotak, Dios me ya ya'botik bendición ja' sakube k'inal ini. Ya ni entré al tema, pero pues me era necesario, hermanos. Ma ochotikix a te ta tema ku'untik sakube k'inal, pero hermanos, bayel sk'oblal te ya pajal ya jnoptik bin ut'il ya sk'an ya kich'tik ta muk' te Diose, ja' te ya kak'tik jun slajunebal y te ya jnoptik yak'el te smajtan Dios. Ya wan awal ya kak'ix, gloria a Dios. Teme ya awak'ixe, wokoyal Dios yu'un, hermanos. Ja' nax como jun recordatorio teme yakatix ta spasele. Pero teme ay to ma ba jna'beyejtik skuentahile, hermanos, ja' bendición yu'un Dios te la yalbotik ja' sakube k'inal ini. Y ya jpasat ta invitar que cada 15 días en nuestra doctrina, en el discipulado, ya xtalat ejuk yu'un pajal ya jwe'tik a ja' ch'in nojptesel ini, amado hermano, porque buen t'ujbil, buen t'ujbil, amado hermano, y ahí podamos darnos cuenta. Ah, con razón jich ayon bit'il ini, como ay bin ma ba nok'olon, ma ba jnopon ta spasel te bin ut'il ya sk'an yo'tan te Diose, xchihotik me ix, amado hermano. Amiche, kermanotak, ya jpasat ta invitar yak atejk'an aba, porque bajt te jtiempo, pero te tema ku'untik ja' sakube k'inal ini ja' te ya yal wits banti ya x-ak'otat ta libre. Hermanos, te yak'el te jun ta slajunebale, te yak'el te smajtan Diose, ay wokol to ya ka'iytik. Bi yu'un, como chukulotik to yu'un te contrae. Ja' te contra, bistuk yak awak' te smajtan Diose, bistuk yak awak' te jun ta slajunebale. Ilawil te mach'a ay ta a'batinel yu'un te Diose, buen scarro, buen sna. Ilawil yan te ja' te mayuk bin ay awu'un. Ay bal ya awilik. Te jo'one ay ya kil te bin ya smojtes te mach'a ma xch'unej te Diose, o te mach'a ay ta stojol te Diose, pero ma xyak' te sjun ta slajunebale. Ja' me te ya yale, ilawil, xchi, buen lek yut k'u' spak' te mach'a jalwanej yu'un te Diose. Yan te ja' te mayuk awal azapato, xchi. Ja' yu'un bistuk awu'un te awak'e, xchi me ta a'telejuk te pukuje. Y a veces ya jojk'o ka'iy, y bi yu'un ma jich ya yalbeyik jiche te mach'a ya banti ya xchomnajik te ch'ajal ja'e. A veces ya ya'bon pensar jo'on, amado hermano, ya spasik atacar te yu'un te Diose. Porque ja' yu'un Dios. Te pukuje ma lekuk yo'tan yu'un. Pero bi yu'un ma jichuk ya smojtesik xa te k'alal ya te winik te jujun sábado ya xbajt ta snajul te banti ya yuch'ik te ch'ajal ja'e. Te tey ya yijkitay jilel spisil a te ya la tak'in te la spas ganar ta sjun semana, bi yu'un ix a te ma sbohl-k'optayike. Como yu'un bajlumilal, kermanotak. Pero te bin yu'un Diose ma ba lek yo'tan yu'un te pukuje. Pero ma me ja'uk xawak' achikin a. Ja'uk me xkak' jchikintik a te bin ya yalbotik te sk'op te Diose. Porque atrás de esto, amado hermano, una bendición tan grande ya sk'an ya ya'botik te Diose. Pero jk'antik te ya yak'otik ta libre a te bintik chopol pensar te ya yotsbeyotik te pukuje, kermanotak. Te invito a que te pongas sobre tus pies, amado hermano. Te jk'an aba, kermanotak, ya jk'opontik Kajwaltik, ak'a ya'botik ta libre te joltike, kermanotak. Ak'a yak'otik ta libre yu'un xju' ku'untik yak'al a te jun ta slajunebale, kermanotak. Ak'a yak'otik ta libre te jtatik Dios yu'un tsokuk sbuj ko'tantik ya jpastik te bintik pasel ya sk'an de acuerdo a su voluntad. Xchi'ukotik. Jtatik Dios ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbijil, ja' sakube k'inal ini. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te yak ak'opononkotik, Kajwal. Ma yu'unuk ay anecesidad te ja'at te melel Diosat atukel. Ma yu'un ayuk mayukix atak'in te ja'at te, como ja'at awu'un spisil te k'uhlejalil te ay ta spamal balumilale. Pero bayel sk'oblal ta awo'tan te ya jnopkotik spasel te awich'ojibal ta muk'e. Bayel sk'oblal ta awo'tan te jo'onkotik te ayonixkotik ta alnich'anil awu'un te ya jnopkotik spasel te bintik lek ta pasele, Kajwal. Pero para ello ya jk'ambatkotik, kuxul Dios, ta skuenta sbi Kajwal Jesús. Koltayawonkotik ta snopel spasel sok ja'i kermanotak ini. Yu'un manchuk ja'uk jk'oblajkotik te ya yal te sk'op Dios te yak awelk'anbelonik te xchiate, Kajwal, sino que ja'uk t'ujbil jk'oblalkotik ta asit te bin ut'il te ya jnopkotik spasel te jun ta slajunebal, sokuk spisil ko'tankotik ya jpaskotik, sokuk sbujts' ko'tankotik ya jpaskotik, ja' nix jich te yak'el te amajtane. Sokuk spisil ko'tankotik ya kich'batkotik talel y ya kotseskotik a te ta yawile, kuxul Dios. Pero koltayawonkotik, Kajwal Jesús. K'eja bahel spisil chopol pensariletik te ya yak' talel te pukuje, kuxul Dios. K'eja bahel chopol nopojibal te bintik yotsej ta jtojolkotik te contrae, Kajwal. Sino que ja'uk xajambon te jpensarkotike, ak'bonkotik ta libre te ko'tankotike, te jpensar, te jk'abkotike, Kajwal. Sok yu'un manchuk x-alet ko'tankotik, xchebet ko'tankotik ta yak'el te bintik yak'el la sk'ane, Kajwal, sino que sokuk tse'ej, sokuk k'inal, sokuk yalel wokol a te k'alal, Kajwal, bayel te bendición te la awa'bonkotike, ja' yu'un li' ayi ya kich'atkotik ta muk' ta skuenta jun ta slajunebal, ya kich'atkotik ta muk' ta skuenta amajtan li' ayi, Kajwal, xchi'onkotik ta yalel, kuxul Dios. Pero para ello ya jk'ambatkotik, ak'bonkotik te libre de pensamientos malos, Kajwal. Ak'bonkotik te libre yu'un te chopol bintik ma lekuke, kuxul Dios, te ay ta jtojolkotike, lok'esa bahel. Ak'abonkotik ta libre, kuxul Dios, ta skuenta sbiil Kajwal Jesús, ja' jk'optik ta atojol. Ja' sakubel k'inal ini, pasa bendecir ja'i pueblo ini, kuxul Dios, te lilamal ta ye'tal awoke. Padre, jun k'ajk'al te jo'one mayuk ma ba ya jna' spasel ta skaj te mayuk mach'a xcholbeyej jo'on a, kuxul Dios. Ja' yu'un la jpas sentir te necesidad te ya ka'be cha'oxp'al euk te kermanotak te bin ut'il la anojpteson te jo'one, Kajwal. Yu'un pajaluk ya jtajkotik a te bendicione, yu'un pajaluk ya jtajkotik a te k'uxtayele, kuxul Dios. Ja' wokol ya kalkotik ta atojol, jtat. Padre amado, en el nombre de Jesús, muchas gracias por permitirme, Señor, platicar con mis hermanos sobre estos puntos, Señor, que quieres tú que tu amada sepa cómo hacerlo, Señor. Yo sentía esa necesidad porque así como un día nadie me enseñó, nadie me enseñaba y lo hacía a mi manera, Señor, pero lo hacía mal. Y yo sentí ese deseo de compartir con mis hermanos estos puntos para que también ellos, Señor, sepan cómo arrebatar su bendición, cómo agradarte, cómo adorarte, cómo honrarte. Eso fue mi motivo, Señor. Y te pido, Padre amado, que no sea cargoso para mis hermanos. Manchuk yijk'at sea xk'ot te kermanotake, sino que sea una bendición para ellos. Que no sea carga para ellos, sino que sea una manera de arrebatar su bendición para cada uno de mis hermanos. En el nombre de Jesús te lo pido. Muchas gracias, papito. Dulce es estar en tu presencia, contemplando la hermosura de tu santidad y reconociendo que tú eres Señor, todopoderoso y el gran. jk'opkotik spasel te junta slakunebale, te yak'el te amajtane. Ja' te yak jpasbelatkotik reconocer como kuxul Diosat ku'unkotik, Kajwal. Ja'uk ya xk'ot ta ko'tankotik abi, kuxul Dios. Por favor, papito. Por favor, Señor. Por favor, maravilloso. En nombre de Jesús, que nuestra mente, Padre amado, esté a que a la hora de cumplir con los mandamientos, que a la hora de ofrendarte por amor, estamos de esa manera reconociéndote como nuestro Dios, reconociendo la autoridad que tú tienes hacia con nosotros. En el nombre de Jesús, muchas gracias, Padre. Muchas gracias, Hijo. Y gracias, Espíritu Santo de Dios. Amén. Te la jko'tantik, amado hermano, ta snopel sk'op Dios ta skuenta tseltal. Dios ya ya'batik bayel bendición. Na'a me te bin la jkaltike, kermanotak, yu'un me jich te ya awak' ta il.